Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиа ала. Аԥсны ар аспорт хәмарра страйкбол азы ассоциациа аԥҵоуп. Аринахыс агәаҳәара змоу зегьы уи шәхы алашәырхәыр шәылшоит. Страйкбол даара аинтерес зҵоу хәмарроуп. Шәахәаԥш анҵамҭа. Есть вопрос? Давайте я смогу вам. Страйкбол ари ар аспорт хәмаррак аҳасабала активла аԥсшьара бзиа избо ауааԥсыра рзы еиҿкаау хкуп. Иара мҩаԥысуеит заа акомандақәа еибыҳәаны ишьақәдыргыло еиуеиԥшым асценариақәа рыла. Иазгәаҭатәуп зны-зынла страйкбол апейнтбол ишырцәалаҩашьо. Пейнтбол аҟны ашәыгақәа рыла ихысуазар, араҟа зегь аибашьра иазааигәатәны еиҿкаауп. Ассоциациа ахантәаҩы аҳақьым Алхас Канџьариа ахәмарыҩцәа ирыдиныҳәалеит ари аусмҩаԥгатә. Иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы лассы-лассы аҳәаанырцәтәи акомандақәа злахәу еиуеиԥшым аицлабрақәа шымҩаԥыргало. Раԥхьаӡа акәны ихәмаруаз рзы имҩаԥигеит ахҳәаа кьаҿ. То есть первое — это привлечение активной молодёжи и всех желающих, которые могут играть в страйкбол. Второе — это то, что мы собираемся выезжать на международные игры, которые будут проводиться за пределами республики. И плюс ко всему проведение масштабных игр на территории республики у нас здесь, в Абхазии. Ну и плюс популяризация данного вида как активный образ отдыха. Страйкбол — это командная военно-тактическая игра, в которой участвуют две и более команды. Используется электропневматическое оружие с дульной энергией до 3 джоулей и, соответственно, стреляют пластиковыми шариками. Несомненно, это опасно, поэтому игроки, не имеющие средства индивидуальной защиты, то есть это маски и очки, не допускаются к игре. Официалтә хәҭа анаҩс алахәылацәа зегьы дырбан иарбан бџьархқәоу рхы иадырхәо, насгьы ашәарҭадаратә техника деилыркаан. Страйкбол 2015 шықәса инаркны Аԥсны ахы ыҵнахуа иалагеит. Аиҿкааҩцәа иреиуоу аҳақьым Асҭамыр Гамгиа иҳәоит Урыстәыла аҵара аниҵоз ари ахәмарра гәыбылра шикыз. Уи анаҩс Аԥсны иҩызцәа еизганы еиҿыркаарц рыӡбеит. Ари аамҭа иалагӡаны ҳтәылаҿы имаҷым страйкбол згәарԥханы ихәмаруа ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡарагьы иазҳауеит. Асҭамыр иаҳзеиҭеиҳәеит агәазыҳәара змоу зегьы алшара шрымоу агәыԥқәа еизганы ахәмарра ахалархәра. Злаҳархәыз даара ҳаиднакылоит аҿар, иаҳа-иаҳа ҳаибабара иацнаҵоит. Убри азыҳәан иара даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржәы иахьа инаркны избоз зегьы-зегьы аҿар изҭаххо иааҳаԥхьоит, есымҽыша ҳахәмаруеит асааҭ 10 рзы. Згәы иҭашәаз зегьы-зегьы шәааи, шәҳадаҳкылоит, ҳаицыхәмарлап. Ашәақь, ачки, амаска раҳҭарц алшара ҳамоуп, аха абри акамуфляж ҳәа изҿу амаҭәа иара итәы имазароуп. Иара итәы иманы даауеит, егьыс зегьы-зегьы абџьар инаркны апатронқәа рҟынӡа зегьы иаҳҭартә убыс алшара ҳамоуп. Страйкбол егьырҭ аспортқәа реиԥш ауаҩы ибаҩ арҵәуеит, алшара инаҭоит иҩызцәа рыгәҭа аамҭа бзианы амҩаԥгара. Убри азы акәхап қәрала еилых ҟамҵакәа, хәыҷгьы дугьы, ахацәа реиԥш аҳәсагьы арахь изымҩахыҵуа. На прошлой игре я остался один. Я убил двоих, но потом ко мне зашли двое и убили. Ассоциациа аартрахь ааԥхьара рыман Шәачатәи асасцәагьы. Дара еиҳа аԥышәа зларымоу ала иаҳзеиҭарҳәеит ари ахәмарраҟны зегь реиҳа ихадаратәу. Ну, самое главное — стремление к победе. Должен быть боевой дух. Остальное всё — это научиться стрелять хорошо, там, передвигаться, и тактике это можно научиться. Но если в человеке нету стержня, ну, боевого духа, соответственно, то тяжело будет, конечно, этим заниматься. В основном мужчины, особенно на Кавказе, ценятся тем, что у них хороший боевой дух, поэтому из них выходят хорошие бойцы. Аҽны имҩаԥыргаз ахәмарра Сноуден ишьҭа шәарыцара ҳәа хьӡыс иамоуп. Зынӡа иалахәын 55-ҩык ахәмарыҩцәа рыла ишьақәгылоу х-командак. Уи аԥхьа аҽазыҟаҵара кьаҿ мҩаԥыргеит. Ҳаргьы ҳхы алаҳархәырц ҳаӡбеит. Ҳара ҳгәыԥқәа ҩбаны ихаҳшеит, ахәмарра ҳалагоит. Сара ажәылаҩ позициа ааныскылоит. Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Bring me out from the prison of my own pride. My God, I need a hope I can't deny. In the end, I'm Ахәмарра аҽазыҟаҵаратә хәҭа анхыркәшаха, «Спрут» акоманда ҳрызҵааит, шәхықәкы шәзынагӡама ҳәа. Наша позиция была вот под вот этой башней. С нами был снайпер и заряды тагов, ну, гранатомет ручной. Вот, наша задача была отработать по этим окнам с гранатомета, и снайпер отрабатывал также по зданию. Задача была полностью выполнена. Выстрелы с гранатомета попали в цель, и снайпер также снял противника. Страйкбол ассоциациа ауаа ргәабзиареи ргәалаҟазаареи аиӷьтәразы аиҩызаратә ҭагылазаашьа аԥҵараҿы аҿаԥхьа иқәнаргыло ахықәкы ақәҿиоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Ахәаԥшыҩцәа аинтерес шәҳаркызар, есымҽыша асааҭ 9 рзы шәаҭаала Аладатәи Ешыра аспорт база. Вот, так крепится. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥысуа 13-тәи аспартакиада ахыркәшарахь иааигәахеит. Аҵыхәтәан имҩаԥырго рахь иаҵанакуа аԥсуа жәлар рыспортқәа дырзааҭгылоит Асида Саӷариаԥҳа. Аспартакиадаҿы иналукааша аспортқәа ируакуп 19-тәиу аԥсуа милаҭ хәмаррақәа. Иазгәаҭатәуп, сынтәа раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәа ишырзаԥҵахаз 19-тәиу ахәмаррақәа, уи ахыци ахәымпали рылахысроуп. Актәи амш азы аспартакиада алахәылаҩцәа зегьы агәаҭаратә еицлабрақәа мҩаԥыргеит ари ахказы. Анаҩс ашкол хәыҷқәа ироуеит алшара хаҭалатәи аицлабрақәа рҿы рҟазара аарԥшра. Дара зегьы рзы иҿыцбарахеит ахыци ахәымпали рылахысра. Иазгәаҭатәуп иара 19-тәиу ахәмаррақәа ишырхыԥхьаӡало. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ахыци ахәымпали рхы иадырхәон ашәарыцареи аԥсуа хәмаррақәеи рыҟны. Ари зхатә ҷыдарақәа змоу 19-тәиу хәмарроуп. Ас еиԥш иҟоу амилаҭ хәмаррақәа рӡыргаразы аҿар адыԥхьалатәуп, уи ахьчаразы еиҿкаалатәуп иара иазку аусмҩаԥгатәқәа, иҳәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Макьана хәыҷык ацәҟьа иаамхозаргьы, хәыҷы-хәыҷла иаҳа ақәыршәара иалагеит, ирҵоит, хымԥада. Ари, нас, ус, ари ашәақьала ушхысуа еиԥш, иаразнак иаанкыланы узлахысуа џьарӡам. Араҟа ари укылԥшны узхысӡом, ари интуициа ала ухысроуп. Убри азыҳәан иаҳагьы аинтерес амоуп, агәыбылра азыркызгьы убри азоуп иаразнакала. Имырӡӡакәан, аԥхьаҟагьы иҵегьы аиҵбыратәи абиԥарақәа ираҳҭарц азыҳәан, аспартакиадаҿоума, иара ус даҽа ныҳәақәак аныҟоу аума, абас еиԥш амилаҭ хәмаррақәа иӡыргалатәуп. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ашкол хәыҷқәа рзы ҵакы змоу еицлаброуп, ашкол аҵаҩцәа ракәзар, ҭакԥхықәрала иазнеиуеит 19-тәиу ахәмаррақәа. Ахыци ахәымпали знапаҿы изымкыцыз ашкол хәыҷқәа зҿлымҳара ду аадырԥшуан. Араҟа зегьы ирыман алшара ахысразы, анаҩс командак аҿынтә ҩыџьа еиҳа еиӷьны зхы аазырԥшыз аиндаҭларахь инашьҭын. Убас хаҭалатәи ахәмаррақәа рҿы рҽаларкаауеит Саид Кәыроглы, аҳҭнықалақь ахаҭарнак Станислав Какоба. Актәи аҭыԥ ааникылеит Гәдоуҭантәи иааз Давид Ҵкәуа. Сара сынтәа раԥхьаӡа сааит арахь, исыздырӡомызт ас аԥхьахәҭа актәи аҭыԥ ааныскылоит ҳәа, иҭабуп ҳәа иасҳәоит абахь саазгаз Бениа Ӡыгә Маҳмуҭ-иԥа. Азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Очамчыраа ркоманда, аҩбатәи Аҟәа, ахԥатәи Гәдоуҭа. Анаҩс ашкол хәыҷқәа еицлабуан аҵәыргыла ахыԥаразы ахаҳә арԥара аҵәыршәра акьан ахалараҿы. Акьан ахалара ашкол хәыҷқәа зегьы рцәыуадаҩхеит. Акьан ихало инапы мацара ицирхраароуп, ишьапы аҿаирԥар уи игханы иԥхьаӡоуп. Абжара аҟынӡа инеиуан, анаҩс ихьҳәазаны илбаауан. Убас Аҟәатәи ашкол аҵаҩы Александр Аганезов илиршеит акьан ахықәцәаҿынӡа ахалара. Тренироваться дома самое главное, вот подтягиваться на турниках, а так, если не будете это делать, не получится. Аҵәыргыла ахыԥараҿы иҽаликаауеит 13-тәи ашкол аҵаҩы Арноу Џьапуа. Аҵәыршәраҿы зегьы ираԥигоит Аҟәа инхо Роман Шьадамиа. 13-тәи ареспубликатә спартакиада хзыркәшо аспорт хкқәа иреиуоуп ашьапылампыл. Ахԥатәи аԥшьбатәи аҭыԥ агаразы еиԥылеит Гәдоуҭеи Галеи еизго ркомандақәа. Афинал аҿы еиқәшәеит Гагреи Гәылрыԥшьи ршьапылампыласҩцәа. Еиуеиԥшым апозициақәа аанызкыло ашьапылампыласҩцәа ирҳәеит ари ахкы еиҳа азҿлымҳара шарҭо. Я думаю, что мы выиграем, так как у нас команда считается фаворитом, и думаю, что сегодня мы должны брать первое место. Бзиа избоит, сыхәмаруеит, ҳааит иахьа аиааира ҳгарц ҳгәы иҭоуп. Амба аҟны аҭагылара мариаӡам, аха сҩызцәа сыцхраауеит. Араҟагьы Гаграа ркоманда аиааира азааргеит. Аспартакиада еиҿнакааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Зҽалазкааз акомандақәа уи ахьӡала иранаршьеит аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, Ельдар Дамиров, Саид Агәхаа, Асҭамыр Гәажәба, «Аспорт адунеи». Аԥсуа школ хәыҷқәа рхы аладырхәит Черногориа имҩаԥысуаз ашахмат турнир. Данил Ҳалбад иара иқәра иахьаҵанакуа аабатәи аҭыԥ ааникылеит 30-ҩык аспортсменцәа рыбжьара. Ари ҳара ҳзы илҵшәа бзиоуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахада Константин Ҭыжәба. Домбаи ахраҿа агаразы каратэ Киокусинкаи аиндаҭлара иалахәын Аԥснытәи еизго акоманда. Аицлабрақәа рылҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааргеит быжьҩык Аԥснытәи акаратистцәа. Урҭ рахь Аҟәатәиқәа Илиа Дачиа, Резо Ткибучаа, Инал Ԥарцхалиа, Леон Ҷыҭанаа. Очамчыраа Ариана Коржеева, Сабина Кәарҷиаԥҳа, Асҭанда Аԥшьлааԥҳа. Азыҟаҵаҩцәа Витали Ҷыҭанаа, Зураб Мурадиан. Аҟәа ихацыркуп дзиудо азы аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи злахәу жәларбжьаратәи атурнир. Уахь ааԥхьара рымоуп аҳәаанырцәынтәи 300-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аҳҭнықалақь иаартхеит адзиудо ахказы иаарту итрадициатәу Аԥсны ахраҿы агаразы жәларбжьаратәи аиндаҭлара. Иара зымҽхак ҭбаау аицлабрақәа рахь иԥхьаӡоуп, сынтәа арахь иааз аспортсменцәа акырынтә рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Урыстәыла арегионқәа, аиашьаратә республикақәа аҭыԥантәи аспортсменцәа уҳәа 700-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Амҩаԥгатәи еиҿнакааит ақалақь аспорт еилакқәеи Аԥсны адзиудо афедерациеи. Атурнир аарту аиҿкааҩцәа аспортсменцәа зегьы ирыдырныҳәалеит ауарҳалаҿы баҩхатәрала иқәгыларц. Данные соревнования проводятся на регулярной основе, ежегодно. Этот турнир у нас знаковый для дзюдо. Мы проводим его один раз в году, международный турнир. И, конечно, мы хотели бы, чтобы наши спортсмены, спортсмены нашей страны выкладывались здесь на 100%. Но хочу заметить, что гости, которые к нам приезжают, они тоже достаточно сильны. И здесь, конечно, вот этот вот опыт, когда сильнейшие встречаются, для нас очень важен. Раԥхьаӡа акәны арахь иааз Белоруссиатәи афедерациа ахаҭарнакцәа ирҳәеит ари амҩаԥгатәи аҩаӡара акыр ишаҳараку. Дара уажәы аицлабрақәа рахь ааԥхьара анроу мап ацәырымкит. Ну, для нас это соревнования новые. Наши ребята здесь приехали, в том числе и я, как председатель федерации, по приглашению Михаила Рамзановича приехали первый раз. Мы с собой привезли судью экстра-класса, который, вот, Юрий Ловейкин, который сегодня будет судить также эти соревнования. Ну, потом мы составим своё впечатление, я надеюсь, что всё будет хорошо. Аиндаҭларақәа мҩаԥыслоит хымш арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара, дара зегьы еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны еицлабуеит. Аԥсуа спортсменцәа рзы ари зыҩаӡара ҳараку еицлабрахеит, дара араҟа ирылшеит еиуеиԥшым Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә ахәбаҩцәа рыцеиндаҭлара. Акырынтә ари амҩаԥгатәи иаҭаахьоу донецктәи аспортсмен қәыԥш ахәшьара бзиа аиҭеит, иҳәеит ари ааԥхьара дара шазыԥшыз. Ну, я не первый раз на таких соревнованиях, уже много раз был на больших соревнованиях. Знаю, что турнир будет серьёзный, сложный, нужно будет стараться, чтобы выиграть. Организовали хорошие соревнования, сделали хорошие призы и соревнования на высоком уровне. Аԥсуа уарҳал аҟны зҟазара аазырԥшызи Аԥсны ахраҿы иаԥсахази ртәы шәҳардыруеит иааиуа ахаша адырраҭара аспорт адунеи аҿы. Я хожу 8 лет на дзюдо, я уже знаю, что такое Кубок Абхазии. Я не раз на Кубке Абхазии участвовал, и это очень крепкое соревнование. Асида Саӷариа, Михаил Братухин, аспорт адунеи. Ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Нарҭ Адлер имҩаԥысуаз атурнир аҟны актәи аҭыԥ рыманы ихынҳәит. Урҭ рызыҟаҵаҩ Баҭал Бараҭелиа иаҳзеиҭеиҳәеит ахәмаррақәа шымҩаԥысыз. Быжь-командак алахәын, аурыс командақәеи ҳа ҳкомандеи. Владикавказынтәи аан, Осетиа, и Цхинвалынтәи, Южная Осетиа аантәигьы аан. Ҳара актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Хәыхәмаррак ҳаиааит. Схәыҷқәа ԥшьышықәса ҵуеит изаасҵоижьҭеи. Есыҽны изаасҵоит. Мчыбжьык ахь знык иаусышьҭуеит. Егьыс есыҽны иазааҳҵоит. Уажәы Нарҭ ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Нальчик имҩаԥысуа атурнир иалахәуп. Ахәыҷқәа ашьапылампыл ахь агәыбылра дзыркуеи ҳәа азҵаара ҳазцәырҵит. Уи еилаҳкаарц азы азыҟаҵарақәа руак ҳарҭааит. Ашьапылампыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Абозин ахәыҷқәа рыспорт ааӡара амаӡақәа ҳзааиртит. Ашьапылампыл командатә хәмарроуп. Ахәыҷқәа дара рықәра иахьаҵанакуа еиҳа ирзыманшәалоуп ас еиԥш иҟоу ахәмаррақәа рҟны рхы аарԥшра. Аспорт школ азы ихәмаруа ашьапылампыл асыҩцәа раԥхьаҟа еиҳау аклубқәа ирхыԥхьаӡалахартә еиԥш алшара роуеит. Ари акоманда ҩышықәса ҵуеит еизыргеижьҭеи. Есааира ахәмарыҩцәа ҿыцқәа алалоит, акоманда аҽаԥсахуеит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Абодин иԥсҭазаара зегьы ахәыҷқәа рааӡара иадиҳәалеит. Иахьа уажәраанӡагь иус бзиа ибаны даҿуп. Ну, дети есть дети, это, конечно, каждый тренер, это в первую очередь педагог. Каждый взрослый мужчина, это в первую очередь папа. А такие, как я, уже и дедушка. Так что психология ребёнка для нас это не новшество. Знаем, как работать. Я вообще работаю с 85-го года с детишками. Опыт уже большой. Аҽазыҟаҵаратәы ҳҳәозар, аԥхьаӡа инаргыланы ахәыҷқәа азеиԥш бҩарҵәыра мҩаԥыргоит. Анаҩс иҷыдоу ашьапылампылтә ҽаршьцыларақәа ҟарҵоит. Шықәсык ахь ҩынтә ахәыҷқәа амедицинатә гәаҭара иахысуеит. Абаҩхатәра злоу ашьапылампыласҩы иаразнак далукаауеит, аҵса акрааирԥшуеит, ирласны ахәыцшьа дақәшәоит. Бзиа избоит ашьапылампыл, шықәсыки бжаки рахь сныҟәоит. Ессентукиагьы ҳахәмаруан. Уа исанаршьеит абри аҩыза ахраҿа. Сара сеигәырӷьеит иансырҭа. Аԥсны аҩныҵҟа бзиа дызбоит Дмитри Кәыртаа, Шабаҭ Логәуа. Анцыҵ Месси ихәмаршьа. Ианузҳалак ушьапылампыласҩ ухарц уҭахума ҳәа ҳаниазҵаа, абас иҳәеит. Макьана уи аҭак сзыҟаҵаӡом, избанзар аҵарагьы бзианы исҵар сҭахуп. Нас ҳаԥхьаҟа иаҳбап. Аспортшкол ашьапылампылтә команда Урыстәыла амш иазку аныҳәаҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит. Иара убас аҳәаанырцә аԥхьахә ҭыԥқәа ргахьеит. Аԥснытәи еизгоу ашьапылампылтә команда КОНИФА адунеи ачемпионцәоуп, Европа аԥшьбатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Убри аҟынтә изызҳауа ашьапылампыласыҩцәа аҿарацәа изҿыԥшуа рымоуп. Уажәазы аԥхын анҵәамҭазы имҩаԥысраны иҟоу Шәачатәи атурнир рҽазыҟарҵоит. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Лассы-лассы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны аиндаҭларақәа рымҩаԥгараан апроблемақәа цәырҵуеит. Урҭ ӡбашьас ирымоу атәы дазааҭгылеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Атренерцәа роума, егьырҭ афедерациа ахаҭарнакцәа роума, еиуеиԥшым аспорт хкқәа ирылоу, зны-зынла џьоукы-џьоукы агәынамӡарақәа аадырԥшуеит, ԥара ҳазхом, аспорткомитет ҳацхраауам ҳәа, абас ацәажәарақәа ицо рҟны убас аҭак ҟасҵар сҭахуп. Иахьа ҳара ҳбиуџьет иаҵанамкуазаргьы, аспорт хҭыс имҩаԥырго наҟ анҭыҵоума, ара аҩнуҵҟоума? Ҳбиуџьет иаҵанамкуазаргьы, ҳара ҳкалендар ианымзаргьы, ҳара ацхыраара раҳамҭакәа уаҩыза ҟамлаӡац. Сара аринахыс убас сҳәар сҭахуп, сара спортсмен ҳасабла еиԥшоуп, изакәызаалакгьы аспорт хкы сшазнеиуа. Спортсмен ҳасабла. Комитет еиҳабу иеиԥш акәымкәа. Акомитет еиҳабу иеиԥш уи абиуџьет аганахьала. Аха асоревнование рышҟа иахьцо, имҩаԥыргарангьы иҟоу спортсмен ҳасабла сазнеиуа салагоит. Нас ҳахәаԥшп арезультатгьы шыҟало. Сара убас сҳәар сҭахуп егьырҭ афедерациақәа. Аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩуеит Урыстәыла, иахьазыҳәаны азин ыҟоуп, уаанӡа азин ҳамаӡам ҳәа ирҳәозгьы нас уи, аиеи, акәзааит, иҳамамзаап ҳҳәап, иахьа азин иҳамоу рхы иархәаны аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵарҩлааит. Аибашьра аамышьҭахь, аспорт амҩа ианықәла аахижьҭеи абас иҟоуп. Аха иахьа 28 миллион ҳәеит, 12 миллион ҳәеит, 23 миллион ҳәеит. Проблемас иҟои? Проблемас иҟоу сара ишәасҳәоит. Аԥара иашьцылт. Ҳаицхраап, ҳаидгылап, иаҳҭаху абриоуп, иҟаҳҵар иҟало абриоуп, абри аҩыза возможность ҳамоуп ҳәа абра иааиз сара сигәҭасны аӡәгьы џьаргьы дысмышьҭӡацт. 10-ӡым, 20-ӡым, 40 нызқьҩык иреиҳауп ауаа иахьа избо аспорт хкқәа имҩаԥаҳго алаҵәцәа бзиақәа ахьиоуа, аха атренерцәа даҽакала иахәаԥшуан. Ус ҟамлароуп. Сара дара реиԥш саргьы сыспортсменуп. Аха хәыҷык абри акәамаҵамақәа иҟоу ашьҭахьҟа иааныжьны абра иааины ҳаилацәажәаны, ишаҭаху еиԥш амҩа иқәҳҵар, сара сгәы иаанагоит, нас арезультатгьы ҟалоит. Амҵәышәымпыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ имаҷымкәа аҭыԥҳацәа ркомандақәа еиҵазааӡахьоу Владимир Ҳашба ирымши иадҳәаланы ишәыдаагалоит Асида Саӷариаԥҳа лынҵамҭа. Аспорт азҟаза Владимир Ҳашба иажәақәа рыла иԥсҭазаара зегь зыдҳәалоу иара ишьҭахь иусура иацызҵаша аҿарацәа рзыҟаҵара ауп. Я надеюсь, что они будут играть, как в довоенное время играли наши команды. За Владимира Александровича, как за заслуженного тренера, я ничего не могу сказать. За это ему благодарна Родина, и есть люди более старшего поколения, которые всё это ему выражают. И я тоже выражаю ему своё уважение. Он позволил стать с ним рядом, помочь привести детей к высшему эпатажу баскетбольных наших традиций. И, надеюсь, вместе с ним у нас это получится. Но баскетбол — это далеко от шахмат не ушёл, скажем так. Тоже я могу о нём сказать, что у него своих много нюансов. хитростей, уловок. Это жизнь. Та же самая жизнь, только на площадке. Иумҳәар залшом аспорт азҟаза Владимир Ҳашба аспорт аҟны иаанижьыз аџьабаа ду. Убла хнакуеит иахьа уи дахьынхо иуадаҟны еиҿкааны имоу амузеи. Араҟа иубар алшоит ахраҿақәеи аҳамҭақәеи 48 иреиӷьу ахәмарҩцәа рфотосахьақәа, 30 авидеокассетақәа уҳәа аҭоурых аҟны иаанижьыз. 64 шықәса аспорт еизызкыз Владимир Ҳашба амҵәышәымпыл асра азыҟаҵаҩ Александр Седов ииҭаз ааԥхьара абзоуралоуп аспорт агәыблра шинаркыз. Я учился во второй школе, только во второй мужской школе. Тогда мужские школы и женские были раздельно, вместе не учились. Я так и школу кончил, раздельно учась у нас не было. И мы младшим возрастом выиграли впервые первенство города Сухума. И меня увидел Александр Михайлович Седов, тренер мальчиков. Вся история мужского баскетбола связана с ним. 1951 шықәсазы Қырҭтәыла имҩаԥысуаз амҵәышәымпыл азы атурнир иреиӷьу ф-командак злахәыз Аԥсны еизгоу акоманда аԥхьахә ҭыԥ агеит. Уи еилагала дуун заԥхьаҟа ицырдырраны иҟаз Владимир Александр-иԥа изы. Иара Москватәи аинститут аҟны аҵара аниҵозгьы уаҟа амҵәышәымпыл асразы еиҿкааз акоманда далахәын. Дызлахәыз акоманда изныкымкәагьы ачемпионатқәа рышҟа ааԥхьара рыман, урҭ амҵәышәымпыл асра иачемпионхахьан. Как говорил сам Седов, я очень был способный парень. Я когда вернулся с Москвы, я закончил историко-филологический, закончил физкультурный институт и почувствовал, что я могу быть хорошим тренером. И вот с тех пор я этим занимаюсь по жизни. И до смерти буду заниматься этим. Я буду выполнять заветы отца: «Служи своей родине». Аԥсныҟа даауеит, араҟагьы иҵара иациҵоит. 10 шықәса инарзынаԥшуа Владимир амҵәышәымпыл асра инапы алакын. Аспорт азҟаза иоуеит агәаҳәара ақәыԥш спортсменцәа разыҟаҵара. Дагьалгоит Қарҭтәи абаҩрҵәыратә ҵараиурҭа. Уи ашьҭахь иазыҟаиҵон ахәыҷтәи ақәыԥш спортшкол ааӡамҭацәа, ҩышықәса рашьҭахь иреиҳау азыҟаҵаҩс дыҟан. Ари аамҭа иалагӡаны аспорт азҟаза иааӡамҭацәа зықьҩык рҟынӡа инаӡон. Урҭ рҟынтәи иҟоуп акандидатра зҽаԥсазтәызи Аԥсны ССР аспорт азҟазацәеи. Довоенные всесоюзные турниры мы только в Сухуме проводили, 8 или 12 их провели. И в других городах, в Прибалтике, в Волгограде, в других республиках вообще ничего не проигрывал. Абсолютно ничего. Всё выигрывал. Даже после войны мы ездили в Майкоп, играли со студентками, и там тоже обыграл всех. Ничего абсолютно после войны я не проиграл. Абсолютно ничего. Всё выиграл. Иара иазыҟаиҵон амҵәышәымпыл асразы Аԥснытәи еизгоу аҳәса ркоманда. Иахьа Владимир игәалашәоит иааӡамҭацәа 50-тәи, 75-тәи ашықәсқәа рзы асоиуз зегьтәи атурнирқәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа иааныркылаз. Зегьы иреиҳаз аиааирақәа ракәын иргоз, шамахамзар иаҵамхацызт, иҳәоит Владимир Ҳашба. Еиҵааӡоз аҿар амҵәышәымпыл азы урҭ рхыԥхьаӡара рацәахеит, аибашьра ашьҭахьгьы аҭагылазаашьа шыцәгьазгьы. Уи ҿыц напы аиркуеит. Амҵәышәымпыл асразы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Ҳашба ианашьоу аҳаҭыртә хьыӡқәа рацәоуп. 70 ихыҵра иазкны аспорт азҟаза ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иазгәаҭатәуп, аспорт адагьы Владимир Ҳашба игәы рызцоит апоезиеи амузыкеи. Иажәеинраалақәа ззику атемақәа рацәоуп, урҭ еснагь игәаҵантәи иаауеит. Владимир Ҳашба иажәеинраалақәа реизгагьы изныкымкәагьы иҭыҵхьеит. Спасибо вам, спасибо Богу, что дал он вместе с вами жить в Апсны моей, стать педагогом и только ей одной служить. Аҳәаақәа иузырҭакӡом амҵәышәымпыл асра зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Ҳашба аспорт аҟны иҟаиҵахьоу алагала дуқәа. Каратэ шоториу ахказы Аԥснытәи еизгоу акоманда ааигәа еизкынтәи аԥхьахә ҭыԥқәа рыманы ихынҳәит. Асида Саӷариаԥҳа еилылкаауан аиааира агаразы ахәыҷқәа разыҟаҵараҟны ҷыдарақәас иҟоу. Каратэ шоториу ҳтәылаҟны аҿиара ианалагаз 2007 шықәса рзоуп. Иахьазы хәышколк рҟны аҿиара иаҿуп ари аспорт хкы. Аԥсны акаратэ шоториу афедерациа хадас дыҟоуп Алик Гәарамиа. Иара ихатә федерациа аԥиҵеит уи анцәырҵыз ашықәсазы. Убри нахыс иахьа уажәраанӡа азыҟаҵаҩыс аус иуеит. ҭакԥхықәрала иусура дазнеиуеит, азыҟаҵареи афедерациа ахадара зуреи акгьы дибалоит. Анаҩс уи аҳәаақәа арҭбааразы ақыҭақәеи араионқәеи рҟны шьаҭарыҩуа арҿиара далагоит хықәкыла Очамчыра, Уарча, Гәдера ҳабла, Аҟәа араион Бзыԥҭа ақыҭан. Шәҩык инарзынаԥшуеит иара иахь иныҟәо аҿар рацәа. Рԥышәа аизырҳаразы дара есышықәса асеминарқәа ирхысуеит, имаҷуп ҳтәылаҟны ари акарате ахкы здыруа. Иара иамоуп ахатә ҷыдарақәа, уи атәы даҳзааҭгылеит афедерациа аиҳабы. Ари ҳа ҳтәы шатариу, абри агылашьа хәыҷык идууп. Ари шотокан атәы хәыҷык итәоуп, утәоуп, иаҳа абри аблокқәа анаҟауҵо, ҳа ҳтәы иааркьаҿны ирласны иҟауҵоит, егьырҭ ахкқәа иаҳа иџьбараны иахьыҟоу ауп, иаҳа иртатаны иахьыҟауҵо ауп. Убри аҟынтәи еиԥшқәам ауп аниуансқәа. Уажәы Очамчыратәи аспорткомплекс аҿы зҽазыҟазҵогьы еизго акарате шьаҭарыҩуа ахаҭарнакцәа роуп. Дара лассы-лассы Аԥсни уи ианҭаз еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рҽаладырхәуеит, уаҟагьы ҟазарала иқәгылоит. Карате ари аолимпиатә хәмаррақәа рахь иахыԥхьаӡало хкуп. Ари аҽазыҟаҵарҭатә зал аҟны рҽазыҟарҵоит хыԥхьаӡара рацәала акарате абзиабаҩцәа. Ишәгәалаҳаршәоит, дара ааигәа акарате азы Урыстәыла иаартыз ачемпионат аҟны 12-ҩык арҭааӡаҩцәа қәҿиарала ишықәгылаз. Ачемпионат аҟны ақәыԥшцәа рыбжьара ахьтәы медал иҽаԥсеитәит Уарчатәи аспортсмен Даниил Ҳаџьымба. Сашьа сааигеит, ибзиоуп ҳәа саиҳәеит. Саргьы санааи аԥхьа ианызба исгәаԥхеит. Нас ус хәыҷы-хәыҷла арахь асоревнованиақәа рахь аныҟәара салагеит. Нас саанкылеит ара. Шаҟантә уҽазыҟаҵои мчыбжьык ахь, насгьы шаҟа шықәса ҵуеи? Сара салоуижьҭеи 3 шықәса ҵуеит, мчыбжьык ахь ҩынтә ҳҽазаҳҵоит, асабшеи мҽышеи. Агәаӡера ҳаблаҟны акарате шьаҭарыҩуа зҽазыҟаҵо Кан Кәарҷиа Еиск иаартыз ачемпионат аҿы аџьаз медал ирҳаит. Урыстәыла санааз, сара сесуан 18+ ҳәа иан категориа до 50 лет. Уа адуцәа ракәын сзесуаз, арманы сесуан, ну, уа рацәаҩын сзесуаз, ԥшьба-хәба бой сесит. Ҳара ҳгәаӡера ҳҽазаҳҵоит, уоуп, аҽазыҟаҵарҭахь ҳамоуп, арахь ус зны-зынла ҳаауеит, ҳҽазаҳҵоит. Арԥарцәа реиԥш араҟа рԥышәа издырҳауеит аҭыԥҳацәагьы, арахь иныҟәо ҩыџьа заҵәык роуп, дара хатә гәаԥхарала арахь иааит. Вообще, это каратэ, это техника, удары, это воспитывает характер человека. Это уже как бы стал стиль моей жизни, это хобби. Анҭыҵтәи аҭыԥантәи аицлабрақәа рҿы ацхыраара рынаҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аԥсшьара амшқәа рзы араҟа инеиԥынкылан аҽазыҟаҵарақәа ирҿызаауеит. Каратэ шьаҭарыҩуа зҽазыҟазҵара зҭаху зегьы ирымоуп алшара хә-школк рахь аныҟәара. Аҽазыҟаҵарақәа рхыркәшамҭазы азыҟаҵаҩ Алик Гәарамиа хаҭала иаҳирбеит каратэ шьаҭарыҩуа ақәԥараҿы маанақәас иамоу. Асида Сагариа, Беслан Чхинџьериа, «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсуа жәлар рыбзазаратә ԥсҭазаараҿы амилаҭ ҽыбӷа ҟазара иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Аҟыбаҩ ҷыда злаз, аҽы ааӡара ишахәҭоу иазнеиуаз, иара абӷа иаласаз зуҳәар ауаз ахаангьы Аԥсны иагӡамызт. Аҽқәа реибаҭашьа, аҽыжәлацәа реилаҳәашьа, ҳҵасқәа хазырҭәаауаз акакәын. Зыԥсҭазаара шынеибаку аҽтәы спорт иадызҳәалаз, Аԥсны аҽыбӷа ҟазара аҿиараҿы зҽашьҭыӷәӷәа аанзыжьыз дреиуоуп Золотинска Ҷыф-иԥа Аншба. Анжба, чемпион Советского Союза по рубке лозы. Золотинска Ҷыф-иԥа Аншба, СССР аспорт азҟаза, СССР ачемпион ҳәа ахьӡ дуӡӡа 1951 шықәсазы аҳәаҟьарала Аԥсны ҳахьӡ ҭызгаз ируаӡәыку иоуп. Золотинска Аншба дыхәҷы аахыс аҽқәа иԥсықәаран. Урҭ зынӡа ихазу дунеик аҿы дрыцынхон. Зегь раԥхьаӡа иргыланы пату рықәиҵон, доуҳала дырзааигәан. Дара рыда иԥсҭазаара бжамҽамны дахәаԥшуан. Хьыӡқәасгьы ириҭон Закал, Валет еиԥш иҟаз. Золотинска Аншба ииааӡоз аҽқәагьы ирныруазар акәхарын иара иҟынтәи аԥхарра, агәыбылра, ахӡыӡаара. Убри аҟынтә, ҭакс дрықәгәыӷратәы еснагь аԥхьахә ҭыԥқәа идыргон. Урҭ иреиуоуп Золотинска Аншба аҳәаҟьараҟны 1951 шықәсазы Асовет Еидгыла даначемпионхаз. Абри Лыхнашҭа иахьа ҳахьыҟоу, абра данааҭало, хәыҷгьы дугьы иҽы дыллыбааны, иҽы аӷәра икәадыр маха инахаиршәуан рҳәеит, аԥсшәа раҳәо иҿынеихалагьы, иагьа џьара дцаргьы абри иҽы ицын рҳәеит. Уи даҽа ҟазшьак иман, уи даҽа ԥшрак иман, уи даҽа сахьак иман, иара аԥсуа маҭәа ҳаҭыр шаҟа иақәиҵоз, уи шаҟа динаалан аҽы дақәтәоз, абри ашҭа зегьы Золотинск изы анапеинҟьабжь игахьоу, иара шаҟа иҽышьҭаны иҵахьоу, абарҭ зегьы ааидкыланы уанахәаԥшлакгьы, даара иузцәырҵуа рацәахоит ҳаԥсуа ҽыбӷаҟазара абри аҩаӡара ақәныгараҿы илшоз зегьы шыҟаиҵаз. Золотинск Аншба аҽыбӷаҟазараҟны илаз аҟазшьақәа акыр иқәнагон. Иара ҭеиҭԥшлеи ҟәыӷаралеи уаҳа анызҭахымыз аԥсуа хаҵа нага иакәын. Аиҩызараҿы ахыншьылареи, ачҳареи, аламыси апатуи ааирԥшуан. Иара дызкапитаныз аҽыбӷаҟазаратә команда дгәышьҭыхны, дыжәҩахырӷәӷәаны дрывагылан. Аспорти аԥсҭазаареи рыҟны иааирԥшуаз аҟазшьа маншәалақәа ирыбзоураны, аиааирақәа рзы еиуеиԥшым аҳаҭыртә хьыӡқәа ианаршьахьан Асовет Еидгыла ачемпион. Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп. Аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз!